pasterze. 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 Przymierzeni do Betlejem, pasterze. Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pasterze. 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 Dawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pasterze. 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 Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pasterze, yeah, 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 yeah. Pasterze. Pasterze. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem. Ciemność zalegała głębie wód, a tchnienie Boże unosiło się nad wodami. I rzekł Bóg: niech powstanie światło! I światło powstało. I widział Bóg, że dobre jest światło, i rozdzielił Bóg światło od ciemności. Nazwał światło dniem, a ciemność nocą. I rzekł Bóg: niechaj ziemia wyda rośliny zielone i trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. Uczynimy ludzi na obraz nasz, podobnych do nas, a niech władają rybami morza i ptactwem nieba, i domowymi zwierzętami, i wszelkimi płazami pełzającymi po ziemi. I stworzył Bóg ludzi na obraz swój, na obraz Boga stworzył ich. Stworzył
mężczyznę i kobietę. Głodni bądźcie i mnóżcie się. Napełnijcie ziemię i ujarzmiajcie ją. Władajcie rybami morza, ptactwem nieba i wszystkim zwierzęciem ruszającym się po ziemi. I wziął Bóg człowieka i osadził go w ogrodzie Eden, aby go uprawiał i strzegł. I przykazał mu Bóg: możesz jeść ze wszystkich drzew ogrodu, ale z drzewa, które daje wiedzę o dobru i złu, jeść nie będziesz. Gdybyś z niego zjadł, czeka cię pewna śmierć. Na pewno nie pomrzecie. Ale wie Bóg, że gdy owoc z niego zjecie, otworzą się wam oczy. Jak Bóg, będziecie mogli odróżnić dobro i zło. Adamie! Adamie! Adamie, gdzie jesteś? Usłyszałem twój głos, twoich kroków i przestraszyłem się, bo się wstydzę. Dlatego się skryłem. Skąd wziął się twój wstyd? Czy zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść? Kobieta, którą przy niej postawiłeś, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Cóżeś uczyniła? On zjadł mnie i zjadł. Ponieważ to uczyniłeś, przeklęty jesteś między wszystkimi zwierzętami i bestiami ziemskimi. Położę nieprzyjaźń między ciebie i niewiastę, pomiędzy dziećmi twymi, a dziećmi jej. Ona zetrze ci głowę! A ty czyhać będziesz na jej pięty. Znikło Boże drzewo życia. Teraz będzie wami rządziła wiedza. I tylko to, co widzisz, słyszysz i dotykasz, będziesz mógł pojąć. Nic więcej! Nic więcej. Kobieto! Rozmnożę nędzę twoje i poczęcia twoje. Z boleścią będziesz rodzić i pod mocą męża będziesz. Adamie! Dlatego, że usłuchałeś złego, przeklęta niech będzie ziemia w twoim dziele. Pracą będziesz zdobywał z niej pożywienie, a ona ci osed i ciernie będzie rodziła. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Idźcie za niebogalaną. Idźcie, aż ujrzycie aniołów. Jeśli chcecie uwolnić się od zła, musicie przejść przez bramę anielską. Nie ustawajcie w czynieniu pokoju i dobra.
Cię stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydła białymi, podmalowaną tęczą. Orzeźwiony, mąż.